Misy mitady anakay eo dia teneny hoe lasa nivoaka izy hono hoe iasevinandry eo. Fa minazy aniko anao zay tsapako fa izy tena tianao satria izy taloha ka tsy tia makinao loha loatra niferantsy karoa dinio tsara nefa chéri aza tao sarotsy hita zay zaka tsy aby vitana aminao zako ambana vita kwa samy tina chéri mba pitovina ameza i 50% enda karazeny kwa mezanao za siko samy tina chéri mba pitovina ameza i 50% enda karazeny kwa mezanao za za koa ny fa niaraka taminazy nefa mbola naneky anao dikan'izay nareo samy tiako ka mitovio basy koa fa zany anao karaha matetika aminazy any fo raha tena mampalahelo zao chéri fitiavanao zay mitanila asangamba nony matafaraza ka tsy de rarahina ny raha haiko momba zay rola de samy mbola tsy vady fa manino ma chéri fitiavanao za karaha tsy de mitovy aminazy raha tena mampalahelo zao chéri fitiavanao zay mitanila asangamba nony matafaraza ka tsy de rarahina ny raha haiko momba zay rola de samy mbola tsy vady fa manino ma chéri fitiavanao za karaha tsy tia mitovy aminazy kwa samy tina chéri mba pitovina ameza i 50% enda karazeny kwa mezanao za siko samy tina chéri mba pitovina ameza i 50% enda karazeny kwa mezanao za kwa samy tiana mba pitovina apitovio zala ameza i 50% enda karazeny kwa mezanao za siko samy tina apitovio zala apitovina ameza i 50% enda karazeny kwa mezanao za ameza sonhaza o meu 50% é 50% o meu 50% a mesa za o meu 50% é o meu 50%